Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Parittaṃ yaṃ balaṃ tassa nisinnaṭṭhānato vanaṃ udakaṃ pi vināseti sabbameva pariñcayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappatthāhi mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini aññāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi saṅkicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti.